Sama Umi. Tapi inget, yang ngomong Apoy, jangan sampai Opi ntar salah ngomong lagi. Ah, Ang, pokoknya lu jangan mau sampai kalah sama Ustadz Jainal. Ustadz Jainal ngirim keluarganya buat ngadap Umi. Nah, lu bisa ngirim gue, Apoy, sama Opi buat ngadap Umi juga. Nggak usah lah, Tom. Matiin, Ang. Mendingan sekarang lu ngomong. Kalian ini harusnya malu dengan Bang Jali. Kalian udah hianati Bang Jali. Kasihan banget kalian. Mau aja dimainin Rohmat. Kalian ini cuma pionnya Rohmat. Pionnya Apoy. Astagfirullahaladzim. Masih bagus teman kalian ini cepat bangun dari mimpi. Dia sadar sekarang. Siapa yang benar? Gua apa Bondan? Jangan banyak cincong kamu tegang gondrong. Lo mau apa, Ngok? Terserah. Kamu maunya apa? Sok lah. Sudahlah, Gondrong. Mereka berdua ini kecil saja. Harga diri kita jatuh kalau lawan mereka. Lebih baik kita pergi dari situ. Ayo. Ayo. Assalamualaikum, Bang Rohmat. Waalaikumsalam. Gimana, Mun? Kami sudah melacak keberadaan ibunya Bang Rohmat. Ya. Terus? Ya, Bang. Kami sudah menemukan rumahnya. Jadi menurut yang punya rumah, ibu Bang Rohmat udah pindah dari sana. Dalam keadaan apa? Sakit. Lu boleh pergi? Iya, baik, Bang. Bang. Baik, Bang. Assalamualaikum, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maafin Rohmat, Bu. Assalamualaikum, Natomi. Waalaikumsalam. Mak, nggak usah, Mak. Ismet yang malu. Yeh, ngapain pakai malu sih lu? Kenapa, Mak? Nggak usah pura-pura. Kopi mana? Oh, bentar, Mak. Ini, Mak. Udah jelek, budek lagi. Kopi yang situ ambil dari Ismet. Mana? Cepetan sini. Maaf ya, Natomi, jangan tersinggung. Pamannya Neng Bibah kirimin ini tuh buat Ismet, bukannya buat si Rohmat. Malah dia yang ngambil. Enak aja main ambil-ambil sembarangan. Makasih ya. Assalamualaikum. Ayo, Met, mau udah dapet. Abangku, maafin ya. Ayo, Met, cepetan. Iya, Mak. Wan, tapi mana ini, Wan? Iya, Wan. Terus, kalau di tangannya Mak Romlah, antum berani minta? Tidak, Wan Faruk saja yang minta. Wan Faruk aja deh yang minta. Suul adab antum. Yuk. Wah. Makasih ya, Neng Bibah. Kopinya mah udah mintain lagi ke Rohmat. Nggak apa-apa, Mak tahu Neng Bibah mah orangnya baik, pasti pengen bagi-bagi. Tapi kan Ismet calon lakinya Neng Bibah. Jadi Pak Yusuf pasti mau ngasih itu juga ke Ismet. Mak permisi dulu ya, Neng. Met, lu mak tinggal ya, Met ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Debibah, maafin sama Bang Ismet ya. Iya, Bang Ismet. Bang Apoy, kalau boleh tahu HP-nya bule kenapa, Bang? Bukan urusan lo. Urusan lo ambil peyek di emak. Tadi emak nelpon gue. Buru! On the sky, Kak Bos. Assalamualaikum, Kak Bos. Assalamualaikum. Baik. Assalamualaikum. Lafti. Handphone siapa, Boy? Ini handphone ribet dah gue, ribet. Gimana? Punya bule gue, dikasih sama Untung. Cuman tadi bule nelpon. Kalau nih handphone bukan dari Untung, tapi dari Kohreng. Pengakuan Kohreng ke bule. Abis dong gue sama bule. Gak tau aja lu. Kohreng? Si Kohreng? Tapi gue curiga, ini kayak ada hubungannya sama kasus pencopetan terhadap bule gue. Bisa jadi nih, Poy. Itu anak buahnya Kohreng. Cuman manfaatin Untung doang buat bisa deket sama lu. Nah, jadi gini. Anak buahnya Kohreng disuruh sama Kohreng buat kasih tuh handphone ke Untung. Nah, Untung kasih handphone itu ke bule lewat lu. Ngerti nggak? Supaya gue marah sama Untung karena mereka tahu gue abis sama bule. Itu. Lu bisa bantu gue gak? Yang bikin aye heran, kenapa Bang Sukirman sekarang mau diperintah sama Bang Gondrong? Itu bukan Bang Sukirman yang saya kenal, Bang. Iya, makanya gitu. Ki. Bentar. Bang, bentar ya, ayo ke dalam. Ki, ada apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ditanya aja ya, aku jawab. Plongo, tadi mereka ada bawa omong apa nah? Jangan tanya sama Plongo, atuh. Plongo juga bingung. Iya, makanya salah saya tanya sama kau nah. Makanya jangan nanya, atuh. Ang, maksud gue nih, Apoy, gue, Ovi, kan udah jadi saudara lu. Bisa kali nih kita bertiga gantiin keluarga lu buat ngadep Umi. Buat apa, Tom? Ya elah, Ang. Ngapain kek? Yang penting ngomong sama Umi. Tapi inget, yang ngomong Apoy, jangan sampai Opi, ntar salah ngomong lagi. Ah, Ang, pokoknya lu jangan mau sampai kalah sama Ustadz Jainal. Ustadz Jainal ngirim keluarganya buat ngadep Umi. Nah, lu bisa ngirim gue, Apoy, sama Opi buat ngadep Umi juga. Nggak usah lah, Tom. Matiin, Ang. Mendingan sekarang lu ngomong sama dia. Ya, ngomong ya. Ngomong apa, Tom? Ya Allah, Ang. Lu tanya kek, kapan Umi ada waktu buat kita bisa nemuin Umi? Ang. Ya, dia pergi. Allahu Akbar, Ang. Lu ngilangin satu kesempatan buat lu ngobrol sama Fatin lu. Kagak gercep banget sih jadi cowok. Murid-muridku, Ustadz mau ke musola dulu. Mau siap-siap, mau masuk asar. Silakan, Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.